Signore Luce Signore Luce E il scarabajo dove lo tiene? A Mochila Kiss Vale, vale Molto potente questo qui Dove vive? Nella avenida Mistral? O nel parco Miro? Muy lontano vive Come qui, muy lontano Vale, vale Ok Nella luna vive Es muy grande Vive la luna Es muy lontano Vive la noche Si es de la luna Como puede ser de la noche? Porque si Porque si es de la luna Porque si es de la noche Vale